Molweni. Namhlanje sizojonga ivolume yesphere. Isphere sisangqa esibambekayo. Into efana nebhola sithi sisphere. Isphere ngesiXhosa liqukumba. Ngoku sinikwe idiameter engu-14. Ndiyathemba uba niyakhumbula uba idiameter yintoni. Idiameter ngumgca osuka kwelinye icala uye kwelinye udlula apha esiphakathini. Ivolume yequkumba liqhezu u-4 phezu ko-3 umphindaphinde ngo-pi umphindaphinde ngo-r. Lo r unyuswe ku-3. U-r ngumakasangqa wequkumba lethu. Umakasangqa siyayazi uba ulingana nediameter uyohlule kabini. Loo nto ithetha uba umakasangqa wethu ngu-7 ngoba idiameter yethu yona ngu-14. Ngoku masibeke u-7 wethu kulaa ndawo ka-r. Sizosebenzisa icalculator ngoba upi linani elide and andifuni ukulibhuda. Masifakeni ke kwicalculator. Siphela sifumana impendulo yethu ingu-1436.8. Nikhumbule uba xa sisenza ivolume sisebenzisa ii-centimeters ezinyuswe ku-3. Sesigqibile. Enkosini.